September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were. Halo, saya Gading. Pada saat ini saya akan menerangkan tentang beasiswa LPDP. Saya akan menjelaskan tentang beasiswa LPDP serta syarat-syarat apa saja yang diperlukan untuk mendaftar beasiswa LPDP. Yang pertama, LPDP merupakan lembaga pengelola dana pendidikan yang bersumber dari Kementerian Keuangan, yang mana LPDP mampu memberikan beasiswa pada tingkat magister serta doktoral baik di dalam maupun di luar negeri. Untuk pendaftaran beasiswa LPDP itu sendiri pada tahun 2019 dibagi menjadi dua periode, yaitu bulan April dan bulan Juli. Informasi terkait kapan waktu pendaftaran beasiswa LPDP, apa saja syarat yang diperlukan untuk mendaftar beasiswa LPDP, serta yang terakhir, jalur apa saja yang dapat kita gunakan untuk mendaftar beasiswa LPDP dapat dicek di link di bawah ini. Secara umum, beasiswa LPDP dibagi menjadi dua jalur. Yang pertama yaitu jalur reguler atau jalur umum, sedangkan yang kedua yaitu jalur afirmasi atau jalur khusus. Untuk jalur afirmasi sendiri dibagi menjadi jalur afirmasi alumni bidik misi, jalur afirmasi daerah tertinggal atau 3T, serta yang lainnya. Mendaftar beasiswa LPDP pada tahun 2020 ini, alangkah lebih baiknya kalian mempersiapkan syarat-syarat apa saja untuk mendaftar beasiswa ini, sehingga kalian dapat lolos dan menjadi calon award di LPDP. Syarat-syarat yang harus kalian persiapkan, pertama yaitu ijazah S1 baik asli ataupun legalisir. Bisa juga menggunakan SKL berdasarkan pengalaman saya, namun ketika tahap wawancara kalian harus membawa ijazah aslinya. Yang kedua yaitu transkrip nilai baik itu asli ataupun legalisir. Yang ketiga yaitu surat rekomendasi, yang mana pada saat mendaftar beasiswa LPDP saya menggunakan 4 surat rekomendasi, yaitu 3 berasal dari akademisi yang terdiri atas dosen PA, dosen penguji, serta dekan. Sedangkan yang terakhir saya menggunakan surat rekomendasi dari ketua RT, yang mana dapat menunjukkan keaktifan saya selama berada di lingkungan. Untuk surat rekomendasi dapat diperoleh dari laman LPDP. Keempat yaitu surat pernyataan sesuai format LPDP, yang mana kita harus membubuhkan materai serta tanda tangan. Yang kelima yaitu surat izin mengikuti seleksi bagi kalian yang sudah bekerja. Sedangkan yang keenam yaitu scan KTP. Yang ketujuh yaitu SK bidik misi bagi kalian yang mendaftar lewat jalur afirmasi bidik misi. SK bidik misi ini dapat diperoleh dari kampus masing-masing. Untuk syarat yang ke-8 yaitu LOA, baik LOA unconditional ataupun kondisional. Namun syarat ini bersifat tidak wajib, yang mana jika kalian punya maka boleh disertakan, jika tidak maka tidak usah. Untuk syarat ke-9 yaitu sertifikat bahasa asing. Nah, sertifikat bahasa asing inilah yang jadi pembeda antara kalian yang masuk jalur reguler ataupun jalur afirmasi. Yang mana untuk jalur reguler dalam negeri kita masih bisa menggunakan TOEFL ITP sebesar 450. Sedangkan untuk lewat jalur afirmasi baik itu bidik misi ataupun yang lainnya masih menggunakan skor 400 untuk TOEFL ITP-nya. Untuk syarat yang ke-10 yaitu surat keterangan sehat dan surat keterangan bebas narkoba. Sedangkan 2 syarat yang terakhir yaitu rencana studi dan proposal studi. Sebelum membuat rencana studi dan proposal studi, kalian terlebih dahulu harus menentukan jurusan dan kampus tujuan kalian, baik di dalam maupun di luar negeri. Untuk pembahasan lebih lanjut terkait proposal dan rencana studi, dapat kita lihat di video selanjutnya. Oke, terima kasih untuk perhatiannya. Semoga kalian bisa lolos tahap administrasi sampai tahap yang terakhir dan menjadi calon award di LPDP untuk tahun 2020. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.